Helo, Sara Rhys I fi, rheolwr gwasanaethau cymunedol Menter Dinefor. Nawr ar hyn o bryd, ni'n chwilio am unigolyn ifanc I ymuno â'r tîm fel swyddog teuluoedd y phobl ifanc. Dyma beth I ni'n gofyn, bod sgiliau cryf gyda chi yn y Gymraeg a'r Saesneg, bod chi'n frwdfrydig a bod llwyth egni gyda chi I ymuno yn yr holl weithgareddau sydd gyda ni. Byddwch chi wedi'ch lleoli yn y canolfan newydd sbon ni yng nghanol Llandeilo. Os yw hwnna'n swnio'n dda I chi, cysylltwch â ni am ragor o fanylion. Anna Prysor dwi, swyddog datblygu a chyfathrebu Menter Iaith Flinter Exam. Ydych chi'n frwdfrydig dros y Gymraeg, yn hoff o gyfarfod ac ymwneud â phob math o bobl? Fysach chi'n hoffi gweithio fel rhan o dîm bach cyfeillgar? Mae Menter Iaith Flinter Exam yn chwilio am unigolyn I weithio gyda'n swyddogion datblygu, I gynnal digwyddiadau a gweithgareddau hwyliog I blant a phobl ifanc. Lleolir ein swyddfa yn yr Wyddgrug, ond bydd cyfle I weithio ar draws siroedd Fflint a'r Exam. Cadwch olwg ar gyfryngau cymdeithasol y Fenter am yr hyseb swydd dros yr wythnosau nesaf. Helo, Amanda dwi, Prif Swyddogiaeth Menter Bro-Ogwr. Mae Menter Bro-Ogwr yn hybu ac yn rhwyddo'r defnydd o'r iaith Gymraeg yn Sir Pen-y-Bont ar Ogwr. Rydym yn chwilio am swyddog marchnata a fydd yn gyfrifol am sicrhau ein bod yn hyrwyddo gweithgareddau'r Fenter mewn dull positif, blaengar a chyffoes. Ydych chi eisiau manteisio o'r cyfle yma? Ydych chi eisiau ddatblygu sgiliau newydd? Ydych chi'n medru siarad a chyfathrebu yn y Gymraeg? Eisiau clywed mwy? Yna, ymgeisiwch heddiw. Dewch ato ni I weithio nifer o gynlluniau cymunedol gyffroes a helpu ni marchnata bach yn well. Hwn yn neuadd fawr yn top yr adeilad i'r un o brosiectau. Da ni eisiau dod efo nôl mewn I ddefnydd cyhoeddus. Fedrwch chi helpu ni wneud hynna. Helo, siwmai, fe nhw I Waled Evans, a wy'n gweithio fel swyddog plant a phobl ifanc I Fenter Cwm Gwendraeth Elli. Mae'r Fenter ar hyn o bryd yn chwilio am ddoi unigolyn rhwng 16 a 24 ar gyfer rôl cynorthwyydd gweinyddol a digidol a chynorthwyydd datblygu cymunedol. Bydd yr ymgeiswyr llwyddiannus yn gweithio allan o'n swyddfa ym Mhontyferen gyda'r gwaith yn cael ei chynnal yn Cwm Gwendraeth a Llanelli. Felly, os ydych chi'n brwdfrydig dros yr iaith Gymraeg ac eisiau ymuno gyda'r tîm, croeso I chi gysylltu gyda ni ar 01269 871 600. Gallwch chi hefyd anfon e-bost ato ni. Anfonwch eich e-bost I alaw@mcge.org.uk. Diolch yn fawr. Mae cyfle I ymuno efo tîm hwyliog ni yma yn Menter Iaith Conwy fel swyddog maes cyngor hwyliog. Cyfle gwych I ddatblygu sgiliau, magu hyder a chael amrywiaeth eang o brofiadau ar hyd a lled y sir. Os di hyn rhywbeth yn apelio, yna ymgeisio heddiw. Siwmai, Catrin dwi, rheolwr gwasanaethau corfforaethol Menter Dinefor. Dyma gyfle gwych I unigolyn brwdfrydig I ymuno am tîm. Ni'n chwilio am swyddog gweinyddol dan hyfforddiant. Os oes gen ti sgiliau cyfrifiadurol da, rhegwlder yn y Gymraeg a'r Saesneg, a'r awydd I ddatblygu a dysgu, yna cysyllta ni am fwy o wybodaeth. Lleolir y swydd yn Llandeilo neu yng Nghaerfyrddin yn swyddfa trywydd. Dyddiad cau ar gyfer y swydd yw 30 o'r Pennaf, felly cer amdani. Symai, fe nhw yw Dafydd Henry a dwi'n prif swyddog ar Menter Iaith Casnewydd. Rydyn ni'n chwilio am cynorthwyydd digidol I ymuno'r tîm. Bydd y cyfle yma yn cynnig amryw o brofiadau gwerthfawr I chi wrth I chi ddatblygu'ch gyrfa. Cewch cyfle I arwain ar yn strategaeth marchnata. Cewch cyfle I greu cynnwys i'n cyfryngau cymdeithasol ac i'n gwefan. Cewch cyfle I fod yn llysgened i'r iaith yng Nghasnewydd a tu hwnt. Hefyd, cewch gyfle I ddatblygu un brand ac eich brand personol. Cewch weithio mewn rôl hyblyg sy'n cynnig llwyth gwaith amrywiol a boddhaol. Cewch gyfle gwych I ddatblygu eich sgiliau a gwybodaeth am feddalwedd masnachol cyfoes. Cewch weithio yn y Gymraeg a rhwydweithio â chyflogwyr a rheolwyr, ond yn bwysicach bod wrth raidd y gymuned digidol yma yng Nghasnewydd. Am fwy o wybodaeth ac I geisio cysylltwch â Menter Iaith Casnewydd. Rydw i'n swyddog datblygu I gynllun profi
ac mae ein prosiect ni yn chwilio am unigolyn i ymuno â'r tîm, ac am benodi person i gynorthwyo gyda'r broses o greu cynnwys digidol, sydd yn addas i bobl ifanc i wella eu sgiliau byd gwaith. Rydyn ni'n awyddus i benodi person ifanc sydd gyda sgiliau digidol gwych, yn ogystal â sgiliau o weithio mewn tîm, ac i gyfathrebu yn effeithiol yn y Gymraeg a'r Saesneg. Felly, os bod diddordeb gyda ti, cysyllta am fwy o wybodaeth, neu ymgeisia am y cyfle cyffroes yma. Mae Mentrau Cymru yn chwilio am unigolyn brwdfrydig i ymuno â'n tîm fach ni fel cynorthwydd ymchwil a hyfforddiant. Mae'r swydd wedi lleoli yn Llanrwst, ond bydd cyfle i chi gydweithio gyda unigolion o dros Gymru gyfan fel rhan o rhwydwaith y Mentrau Iaith. Fel rhan o'r swydd, bydd cyfle i chi dysgu a datblygu llu o sgiliau gwahanol a derbyn cyfnogaeth yr holl amser. Os ydych chi yn brwdfrydig am y Gymraeg, ewch amdani heddiw ac ymgeisiwch. Mae'r tîm iaith yn edrych i benodi person ifanc i ddatblygu ac arwain clybiau gemau cyfrifiadurol. Felly ni'n chwilio am berson ifanc sydd yn deall gemau cyfrifiadurol yn dda ac yn gweithio'n dda mewn tîm. Mae'n rhaid fod gennych sgiliau cyfathrebu ar lafar ac yn ysgrifenedig yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Mae croeso chi gysylltu gydag unrhyw gwestiynau neu ymgeisio am y swydd gyffroes yma. Mae 3 chyfle cyffroes iawn trwy brosiect Kickstart yn Rhondda Cynon Taf ar hyn o bryd. 3 chyfle i bobl ifanc rhwng 16 a 24 mlwydd oed. Yr unig ofyn yw eich bod chi'n derbyn rhyw fath o fuddal diweithdra ar hyn o bryd a'ch bod chi rhwng y bracet oed yna. Y 3 cyfle yw cynorthwyydd digwyddiadau, cynorthwyydd gwasanaethau plant a cynorthwyydd clwb y bont. Mae'r cynorthwyydd digwyddiadau a cynorthwyydd gwasanaethau plant yn seiliedig yn swyddfa'r fenter sydd yn yr hen lyfrgell y Porth y Rhondda. Ac mae'r cyfle cynorthwyydd clwb y bont yn cael ei rannu rhwng y lleoliad clwb y bont ym Mhontypridd a swyddfa'r fenter yn y Porth Rhondda. Bydd y dyddiad cau ar gyfer y 3 chyfle ar y 10 o'r Orffennaf. A'r cyfan sydd rhaid i chi wneud ydy sgwennu ffurflen gais. Nawr, mwyn cael ffurflen gais, mae rhaid chi gysylltu gyda fi trwy e-bost, sef einir@menteriaeth.cymru. Gallwch chi ofyn unrhyw gwestiwn i fi, fe yra'r ffurflen gais, ewch amdani. Does gyda chi ddim byd i'w golli a phopeth i'w ennill. Byddwn yn darparu hyfforddiant, mentora ac arweiniad gydol y 6 mis mae'r prosiect yn para. A pwy a wyr, falle fydd yn llunio llwybr gwaith newydd i chi yn y dyfodol. Pob hwyl i chi.